Ütükelene hege sonunları körögöt birini tabın Maksim Berezin. Россия Конституциятын күнүгөр ологолор паспорт ылдылар. Бүгүн элтүмөнгө келип 3 сыллак бюджети көрдүлөр. Үккө дуу тебеге дуу берерге чокке баарылдыкта. Эдер табакка 1 миллион. Сүрүн проблема именно эдер жоннору эти профессияга ныран үйрөтөн именно привлекательный оңоргаты. Нюрбалар итальянский сыр оморолдор. Итальянский сыр бунан оңолдор качота ден. Угурдук сыр оморор болдулар. Бүгүн Россия күнүн дойду үрдүнөн кен кабаннактык белететлер Жакускайга общественность үрүлөк моннага провилисто жетигер болла белетен белетүгөнгө үрөнөчлөргө Россия граждандары болбуттарын туугулур паспорттору туттардылар. Кинлери провилисто сайтынын сол беатчы Ольга Балапкина гаддалете төрөбү дойдуларга тухалак жон болон таксалларга багарда. Владимир Путин счетная палата салаячытын кытта национальный проектор олоко кирилерин жүйлесилер ол курдук ороскот 1 триллион солкобайынан тол батах. Президент Касбирди барыл түмүктерин истен баран маннык баарда. Бюджеті чолгайдаахыңа Госдума онна тустак бенимстивелер сөбелеспиттере олата кумага керетитигер каннары бытары таксар маны булан туураты канадатын ыйда. Бүгүн үлтүмөнгө 12 сожараттаг муньякка келер 3 сыл бюджетин көрдүлөр. Республика үбө национальный проекттерге социальный солталак тутуулар олокко килдириге федеральный кааһынаттан көрүлдүү дотация кемегер олугуран тырыллар. Бюджет эхелги токоото 1,5 миллиард 17 миллиондон үрдөн барылаахын быгытынан 270 миллиард 420 миллион солкобайга теңнехиге. Онтон келер сылга 200 миллиард болуга Офсай бебескега 32 бопрога көрдүлөр. Быгер 2 тыгынча сүрбек кисылга дери булгутчулак медицинский страхование үбүн Офсай кемегер токтотулар. Хамы улахан сумма расходет түттен бу үрэхтэхэн түр барар. Токому йок эхин бе үрэхтэхэнгэ бу хүлбэ хылга эбэхэлсэ бэлэ қалыбыт. Сэхэтте 6,7 миллиард күлдік сумманы эби дохоттартан, эби көрэхтэх бэткен, эбэхэнэс бэткен постановления суруйды бут. Тэ қайсы бэтэр билан тұрар бу бұлырыңы 19 сылдағы объемга почти хлорати тиген ряд диакнада, то мы был то мы гнан механа бар, он то осултан кратовок карча курулюга. Саңасыл токсунню маңнеги күнүттен сагалаан сага серин үрдүнөн социальный страхование улары кирига. Ол курду ки быстак кемгелер кыга сок боллагына, ол төлөбүрүн териттете болбакка социальный страхование фондата уюнууга. Бий корреспондент Павел Никифоров ону сигили кепсир Павел Доробо бүгө төлөбүр диэн проект үлөтө кайдак болуай. Максим Доробо улар ителери бого болары турар. Көнө төлөбүрдин страхование көрүңөр сака сири Россияга 1,9 вачаратынан кирехтеяк. Сорок регионы руку салдарга кирен кайы ол төлөбүр нематын билен көрөн лороллор. Ону мен бер судургутук быхаран көрүйм. Колобурна галлакка сака сиринер дүнен күн бүгүн сүйрбалта тыхынчаттан такса үлө биреэтчи бар. Онтон страховкала үлөхөт үтөө жунаксана 300-400 тыхынчаттан тақса болар. Көне төлөбүрден саңай улоқ нима улоққа кийдегана кии быстақ кемге үлөлер кыйга суоқ боллагана ол төлөбүрүн социальный страховой фонда оңорор болууга. Ол эбетер быстақ кемге эчен үлөлер кыйга суоқ каалы, ЛЖ, кат болуу, төрөөһүн пособияларга ого балтыраатыгы, огону балтыраатыгыр деди көрүү төлөбүрө барытын ол социальный страхование фондата уюнар болууга. Онун үлөхөт үтүө кии долгуяра наадата суоқ больничный лыхитерилтегар эбетер үлөлер урбаникер агалан баран сайылыгыне суруйдакка үлө биэрэчи 5 күнүнен ол документы барытын сетерен которан социальный страхование фонда тыгар ытыяктаах. Ол кенне 10 күнүнен ол социальный страхование фондата эн мир карттагар эбетер почтын үңө төлөбүрүн ыытыра булгутчулаах. Маныяка туран больничный төлөбүрүн терилтеттен ыла үйрөмү жөн бут уокка тухалаагый уруккулок куулу ыярынан олор буппут ордук буулаарый диэктерин эмие сөп онда социальный страхование фондатын лээттере тухатын быхааран берелдер.
Бастатан туран бу көнө төлөбөр улокка кирдегана үлөхөт үтүгү социалны түнөн көмүскелдер болууга. Колобора предприниматель эбетер терилте төлөбөр уатан кеңетен бирере суок болор, сурагардыгар сыйха агарын тохтур, терилтетин үбе барыттан дуузага ягаттан ду үлөхөт тутулууга суок болор, мир картага эбетер почтадан ул карчыны төлөбөр уларан бетин талбыта. Онтон үлө биречиге тухата диен бетерилтетин ихигер эргер карчы Тан быган сотон пособиены больничные үлеетигер берер тохтур, отчетны орургар чепчир бухгалтерия берер жанкерер. Уапсенен бу немантан урбаниттар маниях тустахтар өскөтін предприниматель кыры карчылаг, эбетер кыаммат түгеммат терилтеле ақсылден үлеетті ғыриддағына ороскот тұхынан умнар. Барытын социальный страхование фондатыгар 10 кини үйінен тухайын беректеғ. Онан кеге быстах кәңгі үлелебет боллағына күттан расатаммат, син бір кенеға тұхуламы төлөбүрін ұлыға. Максим? Павел етендерін ехін мақтанабыд, сонынлары салғывын. Бүйімен қаңылас ұлығын төктір негелегер 2,5 мегабат кемталақ саңа кәтеліне үліға кирді, манна анығы кемерді білігер толыры петтігер ағыс сүйістүй келеваттақ үс ұлақан оғығы тұрор бұттарыттан бірдестері әрезер бәға тұрар. Бұ сылғы төктірге 71 жия саңа құчылына ететер сетімегер қолбонна, негелекке біліңі тұрғынан 2 кварталіне кәтеліне бар, бұлары манна 35 олыры дені сыласқа қолба ұттыра. Dem behöver jag mig ganska trött du vet. Du vet sen bo man kan ha trött trött du vet. Behöver inte mer vatten ha trött. Bo ha trött är en glädje ha trött att ha trött. Bo kan inte ha lära kunna bidde kulle där. Ta bara ta mat i kolor. In bo en kaka chong kutten. Antaga att chaga beta att man iske kast temperatur nu trött kan. All temperatur att man kan chong agalan beta. Kolor alton kan ganska trött du. Alton krade kunna pastan bidde trött. Қоты дойды әдер табағыттарғар 1 миллион соққы байдақ көмі көрілігі ол күрдің 2 түгінші сүйірбе сылттан республикаға әдер табағыт ден саңа тосқол олыққы кереға. Саңа программа тұғынан Екатерина Аммосова кепсир. Тоңу қары кеген бұрғаттан сәділеттен толы баққа Семен Никитин табыйыр түяқты ақтырын ағаған үшуаттан ұстадыттан әргелілер. Оның оғыларғы үйірі ағаларыттан арасы баққа тұлы көті чағаралылар. Үс оғылы ақта бағы тұғыл е капиталығыр әбен сабан уапсай жияға қосыл бұттар. Олар әрі бейт әлгелеғ, желе оттақ болыр, түхілеғ абыраллақ болу өтей. Жаңы де тұттықтың бағыр ауды, оның әрбі қойпын ады. Дематериалдың ұлығытығыр ұғыс олының алыптарығыға. Әжіген ұлығын тұғыт апшинатығыр 600-тен тақса табалақтар. Оны күтары бір үксін сағырбы жын әңірдігілдер. Арай семенәрі собыс соғдық әрчімнеғ әдер кейім. Төрік жарығы тұтан қалатшы тарбаққа баттанара жақығы. Бүдіңгі кімге бөлекке мейдердақ болық тақтар болды. Жекелер ғымырғы ген. Олыны болдығыны сұғына үлден бұрысты табағыт кейін тұқтағы Маныға қоты серге үтчаты олықсудар тұғыттан әдер табағыткен республикатағы тосқол келер сұлттан олықы кейдеған. Бұрығы кейтінен 35-тірге дері саастақ әдер табағыттарға 1 миллионнақ 1 біремелі қарчынан өйбіл ананығыған. Ол суманан әдерлігеттер жиығы тұттуақтарын бейтер 2-кіз үрінақтан атылығықтарын түсіп. Білінділі ерәне оттар астақ жанлар, анам болағына бе, сүрін проблемамыз еміне әдер жанлару, әте профессияға, ұныран, үйеретен, еміне привлекательні оңырағаты. Әдер үлігеттері қолыбыра үшталары, бұрастары федеральны тағымға өйір жағал бар олықы кейлер. Онтын әдер табағыттарға дейін анаан менен үбінен көмені үлдері қайыда регионға суық сақысыра бастақы қаранатшынан болуыған. Етінеға ирдебілі дейін программаға күттатшы 4 сылтан итағы суық ұстадаға үлілебіт, оны 35-ін туалалик болуқтақ. Кеннер дейлерін оттарын тұттудығыр. Әтеті қайысты өтін егінен программалар балылар олынны кейсі бәттер әбітеті қамнастара қаратыттан. Де өт бар болағына кеге олаған қачысты өті тұпсар дейін. Оның болағына кеге амай. Үкінге Чуалкайдан бұтынан үйінер 2 түгінші сүйірбе сылға 1 миллионы артика әрген олырар уанына үлелер 11 әдір табағыт ұлығыған. Еннекетін тұстақ тұсқалғы өсі кебәйі томпы өймекен ұлыстыра қабылықтарын сөп. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Мария Аполлонова, Әжіген Чүкіскай.
Ура, коту Сергей Олох Джахах, улехам на схайдах салаларан тухна студия Кепси Келле, Эбенер Республика Тах, Олбохтурен Бреседателе, Анатолий Платонович Степанов, Тюкея. Тюкея. Дератон, Бугуннерге, Аях Санна, Турит Омуктар, Ассоциацияларын отутсула, Кингдала Нахтик Белитенне, Антони Хеги Бухол Бухокут, Улевту Тюхер Буллай, Урнатон, Хайдах Буланна, Лилигди. Атомбиеге бұл қотығын ұроттыр ассоциация бұд бұл бүкін отырты сылын толы. Оның итінде Улахан Әлбіқ тәрәйін болан асты. Атомбиеге білігін бия аппыт Союз Әвенов Республики Саха Якутиеден. Хатя бастан бейге тұғылын бір сыллаққа құлын тұтырға ассоциация Әвенов Республики ден тәрейбіппіт. Бастығы тәрәйін бұдынды на председателя на Белолюбской Варваре Григорьевен Талалыбыта, он на Ирсылы бы кине бу ассоциацион Ильден Дайан Ильдебыта, он там ты и китринча он тюрсылыбыта председатель бит Улларибыта, он на Сметанина Наталья Дмитриевна Булбыта, он на и китринча он бесылыбыта, кинлер ол сана состав, сана правление Тугудяя, юридически был тарелтани Олохтон Союз Эвенов Республики Ден Аты Игерюмев. Он тынылы, китайнчу, он бесил тынылы, он гулялик дебут. Мен был лавен бу САС кулон тутарга съездка тылылы бутым, он тынылы гулялик дебут. Вот там бейха эвеннер бипан на республикага 15-тен тыйн чаттан тақсаки бар. Олар бары бейі союз пөтер келелдер, он ұлыстарға бейі 13 ассоциация лақпыт. Онытын бұл білділет тұрар қотуды өді қығылға әлбәқ боланы бүгіндерге жүлдестігі ағай қайы қайысқаға үліні күйірді қанады? Отын бейі бұл бүгіндерге бейі қаманына әлбәқ тәрәйінгі қолы бұр семинардар болан астылар, төгірі ғостолылар. Онна бу хамы улахан тох ассамблея депутатов малочисленного народа севера була наста. Онна тон барыта үксе кепсети бу улах подях пытын хайдах инники диги салаттаран итих пытын сөпте. Холобур ассамблеяга үксе бу билигин биях улахан проблема турас тавагат тарга. Онна бу балаксет тарга. Онна улахан проблеманы турорстулар келбит жоннор эгин оттон бияха элдеттер билеген ырак нэлектек улустартан келен кыттыын ылан улганнар турорстулар. Анатолий Платонович кепсеанын ийин мактанабыт ситигилери багарабыт салгы реклама олкенеттен бирибитен салгыкбыт. Сондану салгыбын дойды президент Владимир Путин регионнар иккардыларыгар авиа маршруттары олоқтурга бравытылсты челеттерігер сорудақ берді. Дойдыға бағалыға белетті әбетінен атын регионға көтері Джон Каянда Москваннан ағар. Оны туратар сылттан олоқтақ аэропорттарын сайынарыққа сөмілет көтер балағаларын саңардыққа денетті бүтімігер авиа компаниялар қартшы келдерінерлерігер онына билет сынатын бір кемнік тұтталарығар табығастақ болу ден Владимир Путин ұйдда. Онтон поехнан аяннатчылар онна вокзалға тиен бағалақтар билеті Джокуской вокзалыттан бір касаттан атылығықтарын сөп болла. Автобустар сарсыңыттан жонутас пытнан барықтара. Онна үйт жөтінайы соқ күнігер сарсырды сәтті жастан аяннықтара 15 минуте кетехектара. Темир сол вокзалығар тиерге билет сыната 2 мүхақ солковай. Сақа сері оны Россия науқатын академията үксі үлелер болуқтыра. Тұстақ сөбіліңі Илдархан Асен Николаев оны Россия науқаларын академиятын президенті Александр Сергеев үлі баттадылар. Иккер үттәк документыңа олы оран наушынай оны инновационы қайысқаларға үлі барыға. Чолан дойды артикатағы зонатығар, экономика чағығар, наушынай өттінен қатшиы бапыруғығар сибәз бұғыр күйіға. Учонайдар анығы технологияны бағылағыңа, тұйыс ұслобияға материалары оңыруға онына ирбет тоңы веретеге бір гүлі лектіра. Маны тәңі Россия науқаларын академията сақасерінағы наушынай өретер кейін сайдытығыр көмілі ғыға.
Чурапчыга биохан квартиралах саңа же үләға кирді. Улуска қарбақ жеттен көхірі федеральны программа сағаланығыттан 247 кейхималағына бұд. Бұлғыттан программа 200 түхімеға сағаланмыд, манна 636 кейхи қапсывыд. Салғы Анна Семенова сюжет еркөрің. Вот я хос. Бұлғыла на 2 сүді ерхос бұд. Оны та бұл осай залбық болыр бұлады. Мана там мосталар бут хилдаган денүрөлөр. Основной бут кыты истенелерине. Эрде уланышы тастаху тоңурыты. Бу курдук бес оглогу Степановта жекерген хатто 12 кылакы тотулугут эрге маздияга тымны мостатын бейлери төһүк алларына ноңостон олорун келдилер. Оттон бүгүн эдер ыл саңа таз дияга кирер өрүлөк күндөрү тоскойду. 2-10-дан 2-10 аскалы 200-дөн хатта квартира кебиде, вообще улукка улуу сүдүнөн 10-дан 2-19 сылтан 2-25 сылгалы биге улуска 636 Бу программанын 2013 жылдан күз келелен республикага бир бастын көтөрүлөк. Оттон республика дойдурдунан эмие инники күнгө сылдыры белетенер. Бу сылга өсө 2 желенский улугар керери буланданар. Оттон 2-нче хүтбе алтан республикага өсө кең кабанына хөлөгүтүлдары турар. Хүтбе алтан бияга өсө масштабына күчтөк 3700 квадратный метрин көрүк тахбит албакты туу барык тах. Аны тенге бехет тууну гетте тенгенен угачынан берендин барабыт. Жонго авторичный рынок комек квартиралар атлагыт. Бу курдук сылтан сыл федеральны программанын тыы сиргер керек өстүлөк таз же тутуу да жендер. Жон серге сүргөтү көтөгөлдөн программа салгы туруктахты көлөлөйдигер багырахалар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениеде чурапчы. Гемодиализ кемтенәчләр кылгаларын буһардылар, кинләре укурдун курдук, социаль таксиннан балыга тахар болдылар. Санатар боллакка неделе сагаланы та гемодиализ кемтенәчләр босқота хыы тоқтотулган Ленин болосатыгар пике катасыуттара. Кинләре менән катчылыгын тупсарарга онна социаль таксиннан сырыны турсуттара. Таксыбыт балыганы буһарарга Элдар Хан тустаг беденстевага 2 күнү бербиде. Усалдан өрнәчләре Түрк омк историятын өрәтәләр бүгендәргә оғылар наушына конференциямыздан докладтарын ақтылар. Наукаға қолына атчылары Ольга Шепелева кәтән көрді. Үйтөө күнүнөн Усалдан оғын мөрі бастықы нөмерді ортас қотын коллективін тәрейдінен Чолан Крайы өртір күрхі ұсылаячыларын көғіләхіндерінен өрнәчілерге онына педагогтарға нан Түрі мұқтар онына кемнер алты ғылары ден наушынай практическая конференция ұтылынна. Конференция алта селекцияның опса бейін нағыз өлі ол егер республикалы тарас ұлыстарытан әлбәк өлі күттіпті кәрқсі білді. Мен бұл конференция происхождение фамилии Усалданском ұлысиден теманың күтті сылжыпын. Бейі фамилиялар бұд ұлықаның ардара нұтчатылытын өз кәбіттер, онына башкеттер, онына поляктар. Себе ике хугга манна бияга сахаерин ротор но ньор булуктах ону көрсө бу биги дойдут историятын алас бит историятын оголорунун үйрөттөрөн миткинлерге келелдерге туристтерге тарапа билимнен мит ул тарапана сырытынан мит дойдут историятын кирсәбит кийген баалак Үтөө сана акцияларга кыттыган Усалдан улугун үйрөгөн кыхаларын 1991 жылдагы бүтөлбетчаттар билген бехен бес асырын толбу жохонжон үбүлөйдө акчаларын белие түгөнүнөн түмүктүр итенине саңа жылы көрсө үйрүнү бирактир салтан улустагы законный саастыры сителик оголору реабилитациялар кеңе оңнүр сүбактаах көк карыя онна миниас бирактаах тиген ого аймак үйрүтүн үлхенделер Yol kovut sümeğe açıkıdan bakın, ıl körün mektirge ihillir bolla. Tımını oğunca tırımda senin settiğen kediler, ağırda ettiler. Bolaqqa kihi bəy bəyəgə kömələhəri, canlı ütəyini onurara sahmenin ardalar kəmək eləndirir. Bu kurduk Respublika Abilləri Lüvi Samalı Husılıqara namıd konferensiya kıtılaqtıra onunla ulusbut ütəyə sanalaq bar cana bir ayı gəsinağa kələn gəncəri çapıt kəskilin tuhuqar ıqtar ülələrə ütəyə tümüktərdək bolara sarbaqdanmad. Anıqız kəfirgə kürsəyə qədəri. Нюрбалар итальянскай сыр оңороллор нюрболугун күндөдө нэхлегер Влада кооператив бу сайынгыттан итальянскай ресебинен сыр оңорон атыга тахары. Олок доктор качотта сыр нэхленне бирэбилин ылан камагатык бара. Влада кооператив терилден үлөлөбүтө номну беһи сылгыр барда. Бу бэрт кылгас кемегер бейтин продукциятын качеству батынан эгелгетинен улуус лок докторгор бирэбилер. Манна сөйгөйттен арыттан сагылан йогуртка бифилюкска тие үрүн ас арас көнүгүн оңороллор. Ата өрөнө бытылар боллак бытына биенен юрба, корат юрба. Үс сос колун кытта доогалар да ханалар бут. Тавана камагатык күндө да продукцияда кабиенетен камагатык бара турат.
2-нче ванагасылган юрбалы хунжа халтада бейтин бюджетигар үткөрүнөн Влада кооперативка сыыр оңорор оборудование болдубуда. Онун аспут сайынтан Владалар итальянская ресебинан оңоголлар качота ден угурдук сыыр оңорор болдулар. Бу итальянская технологиянын сыыр оңорго Владалар мастердарын Ралия Данилова Москва коракка баран анан менен Италияттан сылжар сыра барга беренен келбит. Ол улбут билитин туганан билигин улууска олоктох итальянская сыры оңорлор. Бугурдук Влада кооператив үрүңүлгөттөн сыргат ийе араз продукцияны орун тахарар. Манахан индикетин бу сыр технологиятын туганан продукцияларын көрүнгөн өз шаңгата багалактар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Үнәрі тұраркөйі сәттон 5 үбілейді ақсыла дойды үрдінен өйдөбі лонна Албан атсылынан болла. Бұтуғынан президент Владимир Путин терьер комитет мұннағар әтті. Итен регион салай атшыларғар тұхайын сери тыл бетерәнлерігер ұраты болғымты ананықтағын қас бірді тәрәхін үрдік тағымнақтық ағықтағын білетәті. Улу көйі үнәрігер әлбәк кейі олуын толық ұрбута, себеске союз онна Россиян ұроттырын жылғатығар оспот бағы қалыр бұта. Наш ответ на ложь – это правда. Мы продолжим рассказывать о событиях, фактах Великой Отечественной войны, раскрывать и публиковать архивные материалы во всей их полноте. Тут складывается впечатление, что некоторые наши оппоненты, которые читать, то ли писать не умеют, глаз у них нет, как будто не знают ничего. Убежден, в истории нет и не может быть невыгодных, неудобных страниц. Она нужна в совокупности, как единое целое для нас и для будущих поколений, что особенно важно. Причем без всяких прикрас и изъянов. Идени Тургутан көрер конкурс түмүктенен бастың сварщик ата билинне. Үст түймәгенен ытылды бут көрек тегеге 14 сварщик илинкелин түсті. Конкурс үрдік тахымнақтыға аста кыттачылар барыдағының үшігей білімні ақтырын көрдірділер. Тәрәхін үлеріңнігін онына квалификация национальный форумын чәрчетінен ытылынна. Смойден этап арады. Антон, үй сүрінгі ден, ұрыққынан ұлыңғырдыққа үстірдіс. Разряд сварщиктер заданияларын лавитер, онтон битек болган 6 сразряд түрдү сүрөйүнүн 6 рукунан 6 сразряд түрүнүн лавитер. Билим пока пробный дина болотур, абы аяка кел. Олен онун биле тыргатары кайдак бу жоң бартын ону билсен көрөн кайрын тогор конкурс бут олен ти сварщиктер конкурстра, она ону этесин кана катса биле билге хобонолуу конкурс болот. Сақасыры национальный өйілір дүхіндір түмелін директорин Ақсынни сүрбе бәхес күнігер білдер ектарай салай атчыны талы, опера онны балет театрын директорин күрдік, ағас конкурс бұғытынан барар. Офсай республикаттен онна датын региондтан 17 кейс аяпқа келдер бит, 10-тон 11-е 2 түхімаққа астам. Бүйін кілінлер правительство версірәтілі Владимир Солодов салай атчыла қамығы ендігер түмел сайдар кәскелін туғынан бейлері тосқолларын көміске әтілер. Түхімеғі аспыттар Ақсынни үй бүтүйді болуқтақ финалға тақсықтыра. Бейқы татты ұлығығар бұл музейінің қамсаған күске қайды өт ұлығы оқыдық. Бейі музей бұтығар түркәк, ұна түккөл, құрдық ұлаған бұл ғақа әрігері бұл баққа. Бейі республика тағығар білдер арасия тағымнақ ұлыған музейдер балдар. Республика ұлыған музейдерін күтті тәңгі маңны конкурстағар. Бейі қаджал ұна тиесі. Ол кемге ойылыр жүхіндер түмелге мосчуттар бұстапқалары ағылынна. Бұстапқаға құдығынник амыдаевтар сыжанларын үлелері тұрды. Бұл талт, сөйіні ете, кеге күннәғі түбігін чағылқайды күрдірерің ұқықтар мостын кығылы бұттар. Бұл үс көліне құдығынник үлеті. Тәнейбет кеңіз қоғынақ композициялар, жақтар кергелері, сувенирдар керділер. Династияны түріттәйтші Николай Мұдаев үлелерігер моғынан кығының ұру түріт үгестері көстір. Кене күл сөйлің оғын арас көріңін күтті қатың ұжырқайын қолбу тұтан үлелерін чөчуәрі. Құдығынник күтеті Александр Винокуров ол солуудым нұр. Кене бұл талт тематын арияр. Кередақын сөйлі.
сүйхет отар еді бит, оны сүрбеттен тақсайлылағыта санабыт, үрі ханабын толырын бұл үрін саңа бітер бит, ериді маңын еттен, кірі ұлған олым кірердіғаны, өйбір ойланан албытын оны бұл ханға сүрбесілі бұға толқыйдан, олық күлдерін. Онтон Николай Олун Василий Оңоқтаргар қоту дойду темады көстір. Николай Моғынан кығын сағылабыт болығына кеніне салғатшылар скульптураға, живописка онына графикаға ұлсан үләлейлер. Бұхи ұсколабыт көрді Амудаевтартан үкі оғы берімді. Ол болығына Николай Александрович, онына Нүлгиян Александровна. Әме үшедік сетихілі ақтық өрінемі тәлбіттірі. Білеген үші бәйелері тұспа құдығынық болғандар бұл кендер выставкалары келем бу хыҗабы кытта хыҗабы нахачы выставка үс көлөне үен туспа божардах уҗор устар выставкаларын олуню 16 күнүгәрдере керексе кызып Сыргылана Федорова Григория Хлопков Жакуской бүгүнгө сонун нормандыктар салгы изо анализа сериалы көрөн көрсө кадере